kino kibanza ciza nubihererwe icubahiro nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi n'umutambukanyi wanyu nyene iteka umukuru w'inama nshingamateka n'umutambukanyi wanyu nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi bubahwa mwese mukoraniye ngaha mu vyubahiro vyanyu mwese mwiyumve mu nkundire rero mu mwanya mutoya ndabashire ku mayange ivyaranze umuvyeyi wacu Minani Domitille. Minani Domitille yari mwene birashakwa na Miyonga, yavukiye mu ntara ya Ngozi, komine Mwumba, umusozi Cahi, mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 939. Yari umwana w'umunani mu muryango, akaba n'umuhererezi. Yarize amashuri mato mato 5 yino igihe aha i Burundi, yigiye ngaha i Burundi, ngaha Ibuye. Ayahejeje yaciye agomwa n'abazungu b'Abongereza bakorera ku ivuriro rikuru ryo ngaha Ibuye, aho baciye bamuha akazi ko gufasha kuvura, aide infirmière mu gifaransa. Yahavuye yubakana na Ngabisha Eustache mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 955. Umugabo wiwe mu gihe cyo guharanira ukwikukira ku Burundi mu gihumbi kimwe amajana 962 niho yagomwa n'igihugu abo mushinga amateka. Urugo rwabo Imana yari yaruhezagije ibibondo 8, muri bo akaba yaragiriwe ubuntu umwana wiwe wa 6 abo mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, umuhisi nyene icubahiro Petero Nkurunziza. Ngabisha Eustache yaciye ahitanwa n'ugwimo rwahitanye abarundi sinzi igihumbi kimwe amajana 972. Amaze gupfakara yaciye aba umurimyi aho ubuzima butamworoheye. Mu ntambara iyo mu gihumbi kimwe amajana 993 niho yahungira mu gihugu c'u Rwanda gushika igihumbi kimwe amajana 994. Mu gihumbi kimwe amajana 994 niho yahunguka asanga inzu yabamwo yarasambuwe, twayiciyemwo hajya haruguru, iruhande yaho twayiciyeho hajya haruguru. Hanyuma jewe no twari twubakanye twaciye dufata ingingo yo kuzana mu rugo rwacu mu gisagara c'Ingozi, kugeza ubu yitavye Imana twabana. Guhera 1994 mama twabana, aho twagenda hose twaba turi kumwe. Yaciye aba uwo mu nzu, yitavye Imana itariki 2 ukwezi kwa kabiri 2024, afise imyaka 85. Akaba yasize abana 2, umukazana 1, abuzukuru 10 n'abuzukuruza 12. Imana imwakire mu bwami bwayo. Nagomba ndabasabe banye n'icubahiro mu mwanya mutoya